Yn amlwg, mae gen ti steil pendant dros ben. O lle ddoth yr diddordeb am y 60au a'r 70au? Wel ie, fi wedi bod yn casglu dodrefn a pethau o'r 60au, 70au, so ni'n person ifanc. Ar y pryd, oedd sio gymaint o stwff o'r 60au, 70au dal o amgylch. Yn credu jyst gyda fel bod mewn i celf a dylunio, o'n i jyst yn ymchwilio ac mynd around siopau elusen, house clearance shops, bethau fel yna. Fi dal gyda rhan fwyaf o dodrefn a'r stwff o'n i wedi cael ar y pryd. Mae'r cymysgedd sgen ti mor ddiddorol a dwi'n teimlo fatha bod na stori i bob peth ti wedi brynu. Fatha, so os y soffa na, mae hwnna'n wreiddiol yn amlwg. Ydy, mae'r soffa wedi dod o fy mam gi, ac oedd e'n tŷ hi am degawdau, a ni wastad yn caru pryd ni'n tyfu lan. Oedd hi wedi marw beth i 10 mlynedd yn ôl, a ni moyn cadw dodrefn oedd gyda hi. So mae eitha cwpl o bethau gyda fi o tŷ hi, sy'n really neis. Fi eitha nostalgic fel person, fi wastad wedi bod, ond fi yn lico'r presennol a'r dyfodol hefyd, so fi ddim yn cuddio yn y gorffennol o gwbl. Fi'n caru sut mae pethau jyst yn troi rownd tramser a sut mae stwff yn cael ei reinterpreto, ti'n bod? Os fi'n really licio rhywbeth, fi jyst yn caru am byth. Ti wedi creu cartra hynod o bersonol a mae yna deimlad braf iawn yma. Dwi'n siŵr dyfod ti wrth dyfod yn byw yma. Fi'n caru'r tŷ, o'n i wedi gweld y tŷ a ni'n meddwl mae rhaid cael y tŷ yma. A fi jyst llenwi gyda stwff fi'n caru hefyd. Mae fe'n eitha cyfeillgar, cyfforddus, hapus. Fi'n caru dod nôl i'r tŷ ar ôl diwrnod hir. Ie, dyma lle fi'n licio bod.